Kantika di Salomon, tres. Bruid, Mi stimá ta di mi, i mi ta di dje. E ta pastoriá su tau meimei di e lelinan, te na e ora fresku di dia, ora ku e sombranan ta hui bai. Bolbe, mi stimá, i sea manera un gasèl òf un yu di biná riba e serunan di Beter. Riba mi kama, nochi tras nochi, mi a buska esun ku mi alma ta stima. Mi a busk'é, ma mi no hañ'é. Mi mester lanta awor i bai rònt den stat. Den e kayanan i riba e plenchinan mi mester buska esun ku mi alma ta stima. Mi a busk'é, mi no a hañ'é. E guardianan ku ta hasi ròndu den e stat a haña mi, i mi a bisa, Boso a mira esun ku mi alma ta stima? Apénas mi a pasa nan bai ku mi a haña esun ku mi alma ta stima. Mi a ten'é i no kier a lag'é bai, te ora mi a tres'é na kas di mi mama i den kamber di esun ku a konsebí mi. Bruidegom, mi ta hura boso, o yu muhénan di Jerusalèm, pa e gasèlnan òf pa e binanan di sabana, pa boso no lanta ni spièrta mi amor te ora ku e deseá esaki. Ta kiko esaki ta ku ta subi bin for di desierto manera kolumnanan di huma, perfume ku mira i sensia, ku tur sorto di polvo aromátiko di komersiante? Mira, ta e stul ku nan ta karga Salomon riba dje. Tin sesenta hòmber poderoso rònt di dje, di e hòmbernan poderoso di Israel. Nan tur ta karga spada i ta eksperto den guera. Kada hòmber tin su spada na su hep. Pa motibu di terornan di anochi, Rei Salomon a traha pa su mes un karosa di palu di Líbano. El a traha su speilunan di plata, su lomba di oro i su asiento di tela púrpura, su parti paden furá ku amor dor di e yu muhénan di Jerusalèm. Sali, o yu muhénan di Sion, i keda wak Rei Salomon ku e korona ku su mama a koron'é kuné, riba e dia di su kasamentu i riba e dia di alegria di su kurason.